no shame in anything and just because na not be truthful to ourselves to our partners that's why we do have break marriages break homes and um, even break relationships. if you like ladies you like women tell your fiance tell your girlfriend i, I like women o eventually adventure and i end up in marry another woman if your present girlfriend or fiance isn't cool with it she will go na but if she is cool with it definitely i uh, warn you have capability of having such second wife it will not create chaos in the relationship or in your home just because that you have told your wife already and she uh, has agree on that decision already but your line ah, it is only you I've already, I've already, uh, your marriage will surely break one day because you have been faking it and you have built your relationship under false pre ten c so, oh this is all the de dees really gas me really gas me away suscribe to my youtube channel like my videos share my content ejakorin may.